Ҡыҙҙар, бөтәгеҙҙе лә һигеҙенсе март байрамы менән ҡайнар ҡотлайым. Теләйем һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон-оҙон ғүмер, ғаилә бәхете, ҡатын-ҡыҙ бәхете. Һау булығыҙ, бай булығыҙ. Короче, дуҫтар, был эсемлек тураһында әллә күпме һоранылар. Һуңғы тапҡыр һөйләйем рецепт. Был трехлитровый банкаға эшләйҙәр в основном ҙур семьяға. Блин, ҙур семьяға түгел, ну, 200 кеше эсһә, 3 литрлыҡ банкаға эшләйҙәр. Потому что бер кешегә эшләһәгеҙ, һеҙ эсеп бөтә алмайһығыҙ ҙа. И ул ана бродить иткән, күрәһегеҙме, настоящий балға әйләнә. И эсһәгеҙ иҫереп йөрөйһөгөҙ. Короче, алаһығыҙ 3 литрлыҡ банка, һалаһығыҙ 2 бокал һоло, йыуып. Шунан һуң һалаһығыҙ 3 столовый ложка бал, бал булмаһа 3 столовый ложка шәкәр, бутайһығыҙ, ҡуяһығыҙ һыу комнатной температуры. Бутайһығыҙ ҙа и ҡуяһығыҙ настаиваться итергә 12 сәғәт. 12 сәғәттән һуң эсәһегеҙ был эсемлекте көнөнә 3 мәртәбә по пол бокала. Можно после еды, можно до еды. Минеке уже бродить иткән. Настоящий балға әйләнгән. Мин уже һөҙәм дә тегене. Ой, ғәфү итегеҙ. Ой, ғәфү итегеҙ. Был капец настоящий балға әйләнгән. О, термоядерный. Ну, бродить иткән булһа, можете икешәр стакан эсергә. Башҡа бирә. Шаяртам. Короче, дуҫтар, сейчас мы будем устанавливать көҙгө. Бына ҡарағыҙ, беҙҙең ултырған көҙгө. Нимә һатыла икән? Блин, шулай бейек түгел инде. Ой, ҡара әле. Что-то не то түгелме һуң, Альберт? А? А бында ҡара. Ёптыр ялнаяҡ. Һин шулай заказ айттың, уны киң иттереп. Мин әйттем, тар кәрәк малайға. Блин, что-то, дуҫтар, я не то размер заказать иткәнмен. Что делать-то? Әйҙә бына бынан быҫып ташлап. Ай, быҫып ятса, һин һиңә минең станогым бар минең быҫырға. А что делать? Снимай штаны и бегай уже. Блин. Блин, ну была йәмһеҙ беҙ ҡаптай, Альберт. Значит, мунсаға була. Бу, тегене. Ой, блин, әйҙә бына тирән быҫып Ну, нисек менә һин менән быҫасың, Миләүшә, ҡара. Ну быҫҡырма, тотам да быҫ, и все. Йәмһеҙ була, мин мин станок күп малай, быҫыр арттан, хәҙер күренеп тора арттан беҙ. Ошо тирәһен быҫып ырғытаһың да ҡуяһың. Без полки була инде. Ну, быҫып ырғытҡас бит мондай мондай аҡ ни ҡалмай. Бер сөйләй ҡуя. Был, короче, был йәбешкән, evet. Ошоға әле айырып алайыҡ. Булай микән? Блин. Что делать? Короче, дуҫтар, хәҙер яңынан ҡуябыҙ инде үҙебеҙҙең иҫке көҙгөбөҙҙө. Әле. Короче, дуҫтар, бер нәмә әйтәйем. Әйе. Это вообще кадр настоящий. Альберт настоящий. Мин Миләүшә. Минең башы. Нишләп аны буран һуң? Үҙе мине көлдөң дә мин кеше күрмәйем. Нимә килеп аны? Ҡарар всегда мин виноват. Альберт, ул трескаться итә хәҙер. Беҙ бына полкаһын Альберт һүтте, и бына полкаһын алып ташланыҡ, потому что әйтәм бит, мин яңылыш размер заказать иткәнем. И ҡуябыҙ көҙгөнө без полки. Решили ҡуйырға, потому что без полки ул смотрится стильныйраҡ. Бына ҡарағыҙ, пока что бына көҙгөһө. Бында Альберттың тишегенән яҡҡан мунса. 8 мартҡа бүләккә беҙгә. Анау, что как банька. Банька. Затоплена. Әҙерме? Огонька. Огонька, банька, огонька, хәҙер мунса төшәбеҙ. Это подарок Альберта нам на 8 марта. И һин бүләккә мине йыуындыраһың бит. А чё? Беҙ бәләкәй саҡта беҙгә олатай иҫ китмәле әкиәттәр һөйләй торғайны. Беҙ ауыҙыбыҙҙы асып тороп тыңлай торғайныҡ. Вот һөйлә бер әкиәтеңде. Әкиәттәрен ҡайҙан һөйләй икән? Туҡта, иң тәүҙә Хужа Насретдиндең әй, юҡ, әбей менән бабай торғанда тине алайыҡ та. Борон, борон заманда әбей менән бабай булған. Улар һарай һалғандар ти таштан. Һөйләйемме баштан? Һөйлә. Борон, борон заманда әбей менән бабай булған. Улар һарай һалған ти таштан. Һөйләйемме баштан? Һөйлә, һөйлә. Борон, борон заманда әбей менән бабай булған. Улар һарай һалғандар таштан, һөйҙәйме баштан? Эй, булды, башҡа һөйләмә аны. И вот, короче, беҙ еще бында көҙгө эләбеҙ. Или элмәйбеҙ, ә ҡуябыҙ просто. Ошонда тора ине бит инде теге ни, нимә әле ул теге ни? Нимә әле ул, Альберт? Вешалка. Хәҙер вешалканы алып ташланыҡ та, потому что йәмһеҙ булып тора. И беҙҙең көҙгөбөҙ юҡ ине бында ҡуйырға. Хәҙер ошондай ҙур көҙгө юҡ ине бына, ни, ҡарап сығырға тышҡа инде үҙеңде. Хәҙер ошонда көҙгө ҡуябыҙ ошо тирәгә. Вешалканы алып ташланыҡ. И кейемдәрҙе бына шкаф эсенә генә ҡуябыҙ инде. Все? Все, все. Хәҙер көт. Юҡ, еще не тот. А, да? Ныҡ тот хәҙер мин. Баҫам. Мин ҡурҡам, уже тотам буламы? Короче, бына, дуҫтар, беҙҙең матур ғына көҙгөбөҙ. Вообще прикольненько ишек төбөндә. Бына, получается, беҙҙең шкафта шунда кейемдәр элеп ҡуйҙыҡ инде. И ошонда көҙгө сыҡҡанда ҡарарға. Пока что үҙебеҙ ҡарай алмайбыҙ, потому что көҙгө тирҙәгән. Бына ошайтып һөртәбеҙ ҙә, шыялап, и все, был беҙ. А я еврей. Нисә? Ну вот смотри, у меня как у еврея. И я убегаю под подлую еврейскую музыку. Тын-тырин. Нисә Валет? Бында Аделина килә ята. Әсәһе Аделинаны алып килергә тейеш. Шул көтөп тора. Һаумыһығыҙ. Әллә кемдәр мине таныны, һаумыһығыҙ ти. Погода вообще просто шикарная. Бөгөн 8 март көнө. Вообще ныҡ матур. Специально ҡатын-ҡыҙҙар өсөн эшләнгән погода. Бында, короче, Аделинаны алып килә. Ниндәй крутой тачка. Привет, окошко хоть открой. Короче, привет, Регина. Вот, дуҫтар. Кемдәр һоранылар бына Альберттың беренсе ҡатыны, собственной персоной. Вот она ҡарап Я ҡалды. тоже тут. А ты тоже тут. Привет. Ай, рәхмәт. Аделина мама, она шикарная красотка вообще-то. Понятно, что я в папу пошла, да? Да, Аделина похожа на папу. Да, Аделина? Нет, серьезно. Нет, ты красотка, ты чё? Зачем что ли? Да в смысле, а папа что, урод, что ли? Папа у нас тоже красивый. Короче, бында Аделина алып килгән беҙгә бүләктәр. Оригинальный пакет H&M. Последний пакет от H&M. Да, Аделина? Да, да. Да, короче, это так, чисто символически, нормальные подарки будут потом. Ой, рәхмәт, Аделина, рәхмәт. А что это такое? Ну, там что-то скраб. Короче, скраб. А папа нам ничего не приготовил, ничего не подарил, Аделина, представляешь, да? Сейчас. Что сейчас? Баня? Баня. Баня. Короче, беҙгә баня бүләккә Кока-кола әҙерләгән. баня. Кока-кола әҙерләгән баняға, представляете мы? Девчонки, я вам дарю на 8 марта спа-процедуры. Это мой подарок. Чё? Дуҫтар, бында Альберт беҙгә бүләк килгән. Ох ты! Какие цветочки! Был миңәме? Ой, рәхмәт. Ой-ой-ой-ой-ой. А подарки? Подарки еще. Еще подарки, представляете, мы подарки. Это капец вообще. А так, так, это Азалияға подарки. Покажи, что там. Килька. Килька? Да. Инәм башы. Альберт. Аделина, тебе что подарили? Тушеное. А тебе Ой, вы честно, откройте мой пакет. У меня там что? Ужас. Оригинальный подарок, Альберт. Очень оригинальный. Киндер-сюрприз! А мне киндер-сюрприз, дуҫтар! А что означает киндер-сюрприз? Просто сюрприз. Ты что-то хочешь? такой же большой. Ты что-то хочешь? Или я на кукей похожа? Короче, дуҫтар, беҙ бына гуляем второй день, мин ҡунаҡтар саҡырҙым. 8 март продолжается, бына минең ҡунаҡтарым. Даже өҫтәлде ҙурайтырға тура килде, прикиньте. Бында Азалия бағышлап 8 мартҡа миңә эшләгән поздравительное видео. Хәҙер кино ҡарайбыҙ. Все готовы смотреть кино? Сейчас будем смотреть кино. Альберт, ты готов посмотреть мой фильм? Готов. Азалияның фильмын. Ну там две Её минуты Азалия всего. молодец. Азалия Продакшн представляет А я- деревню Иглино. В следующий раз реально так напишу. Давай ждем. Пошла, тиши, короче. Содержала. Ты не понимаешь. Вот это поворот! Это башкирский Макдональдс. В куртке сидит мама, ест котлету с хлебушком. Вкусно, да? Это башкирский Макдональдс. Икмәк плюс котлет. Проснись, крошка, ты макарошка. Азалия мне еще подарок приготовила. Коллаж. Ой, молодец, ҡыҙым. Ҡайҙа? Быныһы вообще супер. Ҡарағыҙ, дуҫтар. На самом деле я выгляжу вот так, а не так. Вообще прикольненько.